Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим. МухӀаммад ХӀажиясул гӀумрудул баян. ГӀабдулгъафурил МухӀаммад гьавуна 1930-абилеб соналъул 12-абилеб февралалда Бакълъухъ росулъ гӀелмуялда гӀамав рекъарав гӀалимчи, лъикӀав мурид Абдалил МухӀумил ГӀабдулгъафурил хъизаналда. МухӀаммадида гьитӀинго Къуръан малъана жиндирго инсуца. Дин гьукъараб заманги букӀун, цогидал росабалъ гӀадин, Бакълъухъаги балаан рузманалъул как ва цӀалулаан хатму-салават. Гьеб кинабго росдал тадбирги ГӀабдулгъафурил бетӀерлъиялда гъорлъ гьесул рокъоб букӀунаан. МухӀаммадица гьеб кидаго гьоркьоб толароан. Лъимерлъун вукӀаго, МухӀаммад вукӀана гӀажаибго тирияв, квер хехав, векеризе ва кӀанцӀизе гьунар бугев чилъун. Жеги гьитӀинго вукӀаго, МухӀаммад гӀемер витӀулаан инсуца къваригӀелалъе Бакълъухъ кӀудиясул бакӀалде. ГьитӀинаб къоялдаса нахъе МухӀаммад вукӀана Бакълъухъа кӀудиясулъулъ фаналъарав, хӀакъикъияб рокьиялъе вокьулев ва сундулъго гьесда релълъинлъи тӀалаб гьабулев чилъун. Бакълъухъа кӀудияс ГӀабдулгъафурида абун буго, гьав вас назру гьабун жиндие кьеян. Кьунилан ГӀабдулгъафурицаги абун буго. МухӀаммад Бакълъухъ росдал гьоркьохъеб школаги лъугӀун, 1958-абилеб соналъ Буйнакск шагьаралъул махщалил училищеялде цӀализе ана. Гьеб цӀалиги багьана ккун, хӀакъикъаталда МухӀаммад вукӀана жиндирго анищ бугеб гӀелму цӀализе къватӀив вахъарав чи. Бакълъухъа кӀудияс МухӀаммад вирд босизе витӀана Нечаевкалдаса меселасул МухӀаммад-афандиясухъе. 1984-абилеб соналда Бакълъухъа кӀудияс МухӀаммадида абуна: «Малъун гурони, цӀалун гӀелмуги щоларин, гьанже дудаго лъараб жо цогидазда малъизе байбихьиян». Гьелдаса нахъе динул исламалде рокьи бугел гӀолилалги рокъоре данде гьарун, МухӀаммадица байбихьана гьезие балъго дарсал цӀализе. Цере цӀалараз нахъе цӀаларазде малъун, анлъго-анкьго соналда жаниб гӀелмуялъе гьунар бугел гӀалимзаби гӀуна Бакълъухъ ва Рагьана мадраса. Гьелдаса нахъе шагьидлъизегӀан 30 соналъ гьоркьоса къотӀичӀого тӀубазе гьабуна гьес Бакълъухъа кӀудиясул амру. Гьенибги МухӀаммадица кӀудиясда дандбан гурони цониги тӀехь цӀаличӀо. Бакълъухъ кӀудиясе цӀакъ хирияв чи вукӀана МухӀаммад. Гьев мубаракас абулаан, цо гӀайиб бугила ГӀабдулгъафурил МухӀаммад гьев живго цохӀо вукӀин абун. 1991-абилеб соналъ гьес борхана фаризаяб хӀеж. 1998-абилеб соналъул сентябралда Дагъистаналъул муфтиясул ишаралда рекъон МухӀаммад-хӀажи ана Дилим росулъе мударрислъун. Гьениб Сириялда цӀаларал гӀолохъабаздасан цояв имамлъунги вищун, щибаб авал мажгиталда дарсал кьезе гьенир рукӀарал цӀалараздасан цо-цо чиги тун, МухӀаммад живго гьезие дарсал кьеялде вуссана. Казбек районалъул цогидал росабалъеги ритӀана гьес мутагӀилзаби дарсал лъезе. Дилималда анлъго моцӀ байдал гьес абуна: «Дида муфтияс тӀадкъараб жо тӀубана, гьанже нилъ нахъе рилълъун лъикӀила». 1999-абилеб соналъул авалалда МухӀаммад-хӀажияв витӀана Хунзахъе. Хунзахъ бараб лъагӀалида жаниб гьес гӀемераб тадбир гӀуцӀана гьениб. Гьес Хунзахъ Хас МухӀаммадил гьариялда рекъон рагьун букӀана Къуръан рекӀехъе лъазе гьабулезул мадраса. Щибаб моцӀрол авалалда гӀуцӀулел гӀалимзабазул гӀелмудул мажлисазда гӀадамал урхъун рукӀунаан ГӀабдулгъафурил МухӀаммадил вагӀза-рагӀиялъухъ. Хасго гьес суалазе кьолел жавабал рагӀиялъухъ. Фитна ккараб бакӀалда маслахӀатал гьаризе Аллагьас кьураб гӀажаибаб гьунар букӀана МухӀаммад-хӀажиясул. Бищун захӀматаб фитна ккеялда хӀинкъараб бакӀалде витӀулаан Дагъистаналъул динияб идараялъ гьев. Гьединлъидал гӀадамаз гьесие цӀар кьун букӀана идараялъул МЧС-илан абун. Жиндир баракат нилъеда тӀаса унгеяв ЧӀикӀаса кӀудияс, къуддиса сирругьу, абулеб букӀана: ГӀабдулгъафурил МухӀаммадица гӀадин цогидал гӀадамазги муфтияс малъараб гьабулебанани, Дагъистаналда исламалъул 10 нухалъ хӀалтӀи цебе тӀелаан абун. 2000-абилеб соналъ Дилимазул жамагӀаталъул гьариялда рекъон МухӀаммад нахъеги витӀана Дилималде. Дилималда бараб анлъго моцӀалда жаниб МухӀаммад-хӀажияс ИхӀяал цӀалун лъугӀизе гьаруна. Гьеб бигьаяб жо букӀинчӀо. Дарс цолеб мехалъги, цо-цояз гӀадин бекеризе гьабун гуребха гьес цолеб букӀараб. БичӀчӀичӀеб бакӀалда чӀун, тӀад хӀалтӀун, киназулго пикруялъухъ гӀенеккун цӀалулеб букӀана. Киве щваниги гьес мутагӀилзабазда абулаан: Дарс лъолев чи дун вугилан. Нужеца нужерго пикру загьир гьабичӀого тоге, дун гьедин ругьунав вугоян. Гьениб исламалъул дагӀваталъул хӀалтӀиги щвалде щвезе гьабун, 2001-абилеб соналъ МухӀаммад-хӀажи МочӀолъ исламалъул институталде дарсал кьезе ана. Гьенибги къокъаб заманалда жаниб лъугӀана ИхӀя. Цинги 2002-абилеб соналъ МухӀаммад ГьоцӀалъе ана. Гьенибги жиндирго исламалъул чӀаголъиги гьабун, 2003-абилеб соналъ муфтияс къаравазул жамагӀаталъул вакилзабазул гьари къабулги гьабун, гьев витӀана КӀаратӀа росулъе. Росулъеги щун, мина къачӀалев вукӀарав МухӀаммадихъе рачӀана кӀиго чи ва гьез абуна: «Дуда муфтияс КӀаратӀе аян абунаян». Гьеб букӀана бакъанил гӀуж. ЛъикӀ буго, рилълъине ругилан абун, гьеб сордоялъ КӀаратӀе ана гьев. Унебщинаб бакӀалде хъизанги цадахъ ячунаан гьес, квен-тӀехги гьабизе, ретӀел-хьелги чуризе. Щибаб къойда жаниб КӀаратӀа букӀунаан микьго дарс. Къасе боголил как бан хадуса гьабулеб вагӀза, росдал телевидениялдасан суалазе кьолел жавабал, гӀадамазда гьоркьоб маслахӀаталъе гьабулеб хӀалтӀи. ГӀемераб гӀакъуба бихьана гьесда КӀаратӀа маслихӀат гьабулаго. Байбихьуда МухӀаммад-хӀажи вичӀчӀулев чиги гӀемер вукӀинчӀо гьезул. КӀаратӀа вугеб заманалда захӀматго унтун 15 къо бана гьес къаравазул больницаялда вегун. Гьенивги гӀадада чӀечӀогун больницаялда вегун вугевщинав чи дандеги гьавун, нахъе виччалелде, МугӀаллиму Сани абураб тӀехь лъугӀизе гьабуна гьезул. Нахъе виччан хадусаги гьезие дарсал лъезе чиги вихьизе гьавуна. 2004-абилеб соналъ гьатӀадерил жамагӀаталъул гьариги къабул гьабун, гьев Гьолокье ана. ГьатӀадереги МухӀаммадил баракат щвана. КӀаратӀаса хадуб 20 къо бана МухӀаммадица Гьолокь. Жидехъ чӀаян гьез гьаридал, гьес абуна: «Дица гьаниб гьабизе гӀемераб хӀалтӀи дида бихьулеб гьечӀо. ХӀажи МухӀаммадица вагьабияздаса цӀунун буго гьаб. Дица нужее мажгиталда ва мадрасалда дарсал кьезе чи витӀила», – ян. 2005-абилеб соналъ МухӀаммад витӀана АнсалтӀа росулъе. Гьоркьоса цо бащадаб лъагӀалица кокрекалъул гьарун, гьенивеги ине ккана. Гьениве иналъе гӀиллаги кокрекалъул жамагӀат кӀийидеги бикьун, кӀиго батӀияб мажгиталда рузман бан, кӀудияб фитнаялде бачӀунеб букӀана. МухӀаммад-хӀажица гьеб фитна къотӀизе гьабуна. Цинги 2007-абилеб соналъ Нечаевкалде витӀана. Гьенибги кокрекалда гӀадин жамагӀаталги кӀийиде бикьун квешаб хӀал букӀана. Гьенибги МухӀаммад-хӀажиясул хӀаракаталдалъун жамагӀаталда гьоркьоб рекъел гьабизе кӀвана. МухӀаммадица дарсал гьаруна, кӀудиясул тӀахьал цӀалана, авал мажгитазда тадбирал гьаруна. Дарсал кьезе будун дибирасда тӀадги къана. Цинги 2007-абилеб соналъ Болъихъ росдал микрорайоналде ана. Гьениб гӀемераб хабар букӀана цӀияб балеб мажгиталда сверухъ. Гьенир ругел гӀалимзабазул хӀукмуцин гьабун букӀана гьеб биххизе. МухӀаммад-хӀажил баракаталъ гьеб дагӀва-рагӀиги къотӀана. Гьелдаса хадуб Болъихъ гӀемераб хӀалтӀиги гьабуна МухӀаммад-хӀажие, МухӀаммад-хӀажи нахъеги тӀадвуссун Нечаевкалде бугеб мадрасалде ана. Гьес абулаан, гӀемераб хӀалтӀи гьечӀеб бакӀ жиндие бокьуларин абун. 2008-абилеб соналъ диналъул вацасул рукъ балаго къедги бегун, бохги бекун рокъове вукӀарав МухӀаммад-хӀажи, рокъов вукӀана МухӀаммад-хӀажи. 2009-абилеб соналъ гьев тӀамуна Унсоколо районалъул имамлъун, МухӀаммад-хӀажи рукъги ккун Шамил-хъалаялде вахъана. Гьенибги щибаб росулъе хьвадун, мажлисал гӀуцӀун, тӀахьал цӀалун бажарараб хӀалтӀи гьабуна. Гьелдаги тӀаде 2010-абилеб соналъ МухӀаммад-хӀажи тӀамуна Буйнакск шагьаралъул имамлъун. Щибаб къойил рогьалил какги бан мажгиталда байбихьулаан ИхӀяазул дарс. Гьебги букӀунаан 2 сагӀаталъ. Дарсиде рачӀарал чагӀиги цӀакъго гӀемер рукӀунаан. Щибаб рузман къоялъ рузманги бан, жиндирго бакӀалда наибги тун, МухӀаммад Нечаевкалде унаан. Гьебго къоялъ маркӀачӀул какги бан Нечаевкалда авал мажгиталда букӀунаан гьесул дарс. Нахъисеб къоялъ радал Нечаевкалъул мадрасалда дарсги кьун, къадиялде гьев унаан Хасавюрталде дарсиде. Гьенисаги бакъани какда хадуб дарс лъезе Билималде унаан. Къасиялде Нечаевкалде тӀаде вуссиндал гьенибги дарс букӀунаан. Нахъисеб къоялъ радал Нечаевкалда дарсги кьун, цӀидасан унаан Шураве, Буйнакскалде. Гьенибги бакъани какги бан, маркӀачӀул как ахӀизегӀан дарс кьолаан. Цинги хатмуги гьабулаан. Аллагьас гӀажаибаб жиндирго нияталда рекъараб къуват кьун букӀана гьев мубаракасе. Киве щваниги данделъаби гьарун, мажлисал гӀуцӀун, дарсал цӀалун, цо лахӀзат гӀадада ине толарев чи вукӀана гьев. Гьединав цохӀо Бакълъухъ росдае гуребги, тӀолабго Дагъистаналъего баракат щварав чи вукӀана. Чанги фитнаялъул цӀа свине гьабуна гьесул баракатаб каламалъ мугӀрул росабалъ. ГӀумруялъул къоял ахиралде щун рукӀин лъараб гӀадин, гӀедегӀел гьабуна МухӀаммадица ЛъаратӀа районалъул ЦӀумилихъ росулъ цӀияб мажгит рагьулеб мажлисалда гӀахьаллъизе. Жеги нижер мажгит лъугӀун гьечӀин кида гьабилеб гьикъидал, гьес жаваб гьабун буго: «Мажгит лъугӀинчӀониги, мажлис хехго гьабуни лъикӀ бугилан». 2012-абилеб соналъул 18-абилеб марталда ЦӀумилихъ мажгиталда гьабизе хъван букӀун буго МухӀаммад-хӀажияс ахирисеб вагӀза. Гьеб вагӀзаялъул ахиралдаги гьев мубаракас абуна гьадинал рагӀаби: «Гьаб ахир заманалда гӀемерлъун бугеб би гӀодобе тӀеял, гьелдаса нилъ цӀунизе ккола. Аллагьас чиясда лъураб рухӀ нахъе босизе гьаби, гьеб Аллагьасде данде рагъ гьаби ккола», – ян. Гьедин Аллагьасде данде рагъ гьабулез 2012-абилеб соналъул 23-абилеб марталда рузман къоялъ рогьалил какде унагун шагьидлъана МухӀаммад-хӀажиги, кидаго гьесда цадахъ вукӀарав Бакълъухъа ГӀабдулбасирил МухӀаммадрасулги. Гьев кӀиясулго хириял рухӀал росана рогьалил как ахӀулаго. МухӀаммад-хӀажил жаназа росулъе босун унагун, нухда ругел росабазул жамагӀатал, гьитӀиналги кӀудиялги гӀадамал нухде рахъун рукӀана гьев мубарак ахирисеб нухда тӀувитӀизе. Щвараб гӀор гӀадин, гьулчун бачӀана кисанго халкъ гьев вукъулеб къоялъ Бакълъухъе. Жиндирго анищ букӀараб хӀалалъ хобги Бакълъухъа кӀудиясул хӀатӀахъада щвана МухӀаммад-хӀажиясе. Аллагьас гьесул даража тӀадегӀан гьабеги. Гьесул гӀадамазе гьабурабщинаб вагӀзаялъул, цӀаларал дарсазул щибаб хӀарф рикӀкӀун, макъамал тӀадегӀанги гьареги, гьесул баракат, шафагӀат камун нилъги хутӀугеги. Аллагьумма амин. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.